tene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini awe un bia mas den e programa di deporte. Bon siman pa tur hende. Ah, pa e siman ki sperando ku tur kos ta bai bon. E siman ki ku tur nos um, oyentesnan, nos televidentesnan, pasobra di mes nos ta transmití via tantu televishon i tambe kon via di frekuensia di 94.7. Hey, ami ta Renny Winklaar, manera semper, huntu ku mi den studio nos tin e portugues Feliciano Piloto. Manda un saludo nos ke manda pa Erika Mercera, tambe pa Watty Emerenciana, pa Hilda Coffie ku semper ta bisa mi kòrda riba dje pa manda saludo p'e. Un saludo pa Ines Martes tambe, pa Yolanda Eisden, mi mama aya na Kòrsou tambe ku semper bai ta den sintonia skuchando Bos di Boneiru. Anto no ora di deporte so, ora di ranchera, ora ku tin e programanan tambe, semper bai Yolanda Eisden klabá tras di radio Bos di Boneiru pa asina skucha e programanan ku Bos di Boneiru ta presentá. Awe nos no tin, nos no ta bai abri e programa ku muzik krioyo manera nos tin kustumber ta hasiel. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa tur nos oyentesnan, nos televidentesnan tambe. Hopi informashon nos tin ke nos ta bai ranka sali mesora ku nos informashonnan deportivo pa asina bo ta bon informá di lokual ku ta sosodé den e parti di deporte den fin di siman. Ta hopi kos ta tin. Tabata tin futbòl, ta tin sòftbòl, ta tin pro kids. Tur esakinan tabata tin den weganan internashonal di futbòl tambe, basketbòl, beisbòl, tur e tin na Kòrsou hendenan a wak wega Ajax, beisbòl di di dòbel A tambe ta bai ranka sali aya na Kòrsou. Ke men di ta hopi informashon nos tin pa kompartí ku bosnan awe i kaminda nos yega si nos no logra tur nos ta. Mañan nos lo sigui pasa mas di informashonnan ku nos a kompelá kompelá pa pa bosnan pa loke ta informashon deportivo. Nos ta djis un break kòrtiku asina aki i nos ta bin ku e informashonnan pa bosnan. Ok, oye, Feliciano kita rápido, el a bira pone un canción criollo y dal den, den bocht ei. Completo que me bai un tik, bai, bai un tiki típico arcoiris que me han di great. Feliciano kita un experto tras de konopinan aki den studio. Nos ta kuminsá ku softball, tabata kayente fin di siman aki tambe aya na La Sonrisa Ballpark òf mihó bisa Jossy Ballpark, Jossy Boekhoudt Ballpark aya na Tera Kòrá ku kantidat di wega ku ta tin den e partidonan di softball. E torneo di softball ku ta dediká na Giovanni Hart. En pas descanse. Y ta e torneo di nos ke, nos por. Si nos ke, nos por. Nos por bisa bo djabierne tabata tin un cantidad di partido cu a tuma lugar. Djabierne tabata binti di mei, tabata tin weganan comercial cu a tuma lugar tambe. Cainan nos a tin Comercial JICN. A enfrenta ekipo di SGB e JHCN a gana ku skor di ocho pa un kaminda bo tabatin e mion bate tabata ta Dangerek ku a bai di tres tres bo ta tin Fres Gerard Martina ku a bai di dos dos Rayshendrick Balochi a bai di dos i dos Joseph Emerenciano a bai di tres i dos Eltmar Bomba a bai di tres i dos kaminda ku JHCN a. Score un total di a dal un total di dieskuater hit nan a komete un eror i e pitcher ganador tabata ta Edmar Bomba. Pa parti di SGB e mihó bate tabata ta Eldrick Gumbs ku a bai di dos i unu, bo ta tin Dan Klein Bussink ku a bai di dos i un. SGB tabata tin kuater hit i nan a komete un eror. Pitcher pèrdedor tabata Jutmar Faneyte. Den parti di maskulino, La Sonrisa ta dal Red Sox ku skor di diestres pa nuebe. Einan bo tabatin e mihó bate pa La Sonrisa tabata Deidre Coffey di tres i dos, kual La Sonrisa dal shete hit na kometé un eror. Picher ganador tabata Kumar Piar. E mihó bate di Red Sox tabata Cleveland Albers, kabai di unu unu Chirino Invandre. A bai di dos i un ku un horon Gregory La Cruz, dos i unu tambe ku un horon Luis Angel Jimenez. Vey Roosje tambe di dos i unu. Akinan e ekipo di La Sonrisa a dal kuater hit i a komete sinku eror. Pitcher esaki ta e team di Red Sox, si, e team di Red Sox, nan a pitcher perdedor tabata Shannon Wayman, kaminda nan a dal kuater hit i kometé sinku eror. Den maskulino tambe bo tabata tin Amistad ka enfrentá The Crusher. Amistad a gana di The Crusher su skor di diestres pa shete. E miyon bate pa ekipo di Amistad tabata Alexander de la Cruz, ka bai di kuater i kuater, Felipe Antonio Polonio. Ka bai di kuater tres ku un horon. Randy de la Cruz a bai di kuater dos tambe ku un horon. Nan tabatin diesinku hit i nan a komete dos eror. Pitcher ganador tabata Leandro Martinez. E mihó bate di The Crusher tabata Rishandel Morillo ku a bai di tres i dos. Fransel Wanga tambe bai di tres i dos. Nan a dal ocho hit i komete tres eror. Pitcher pèrdedor tabata Georgino Zaragoza. Ka pèrdè. Den e parti di nos wak den djasabra, esei ta e weganan ku a tuma lugá djabièrnè i djasabra tambe ta tin un kantidat di wega, nos ta pasa riba nan pa bo rápidamente sinigi, ya nos ta duna bo tur e informashonnan pa loke ta trata sòftbòl di si nos ke nos por. Den riba djasabra 21 di mei bo tabata tin den e parti komersial kaminda ekipo di Duana a enfrentá KPCN kaminda Duana ta gana ku skor di tres pa dos. E mihó bate pa Duana tabata ta Nigel Coffey ku a bai di tres i tres i bo ta tin Rionel Cicilia di dos i dos ku un horon. Nan tabata tin ocho hit, nan a kometé sero eror i pitcher ganador tabata Cliff Frans. Un saludo pa Cliff Frans. Tende Teo. Mihó bate pa KPCN, Carlos Santiago di dos i un, cual nan a kometé nan a dal sinku hit i kometé tres eror. Pitcher pèrdedor tabata Farley Mercera, home run di Gregory La Cruz ku un horon. Den veterano di cuarenta plus bo tabata tin Brave Legends cu a gana di Nos Cos cu score di diestres pa tres. E miho bate pa Brave Legends tabata Richenello Abrahams cu a bay di tres y tres cu un horon. Jose Godoy cu a bay di tres y dos, Jacinto Muller di tres y dos, Rignaldo Marin tambe a bay di tres y dos, Gregorio Abrahams. Gregory Abrahams kinan a dal nos mira si e ekipo a dal Brave Brave Legends a dal diesinku i nan a komete sero eror pitcher ganador tabata Jemiel Milan mihó bate di nos ku nos Jose Carlis Santiago ka bai di dos i dos ku dos oron dos hit dos oron kuater hit nan a dal i nan a komete un eror picher pèrdedor tabata Sandy Alberto den maskulino bo tabatin Predators Predators ka dal La Sonrisa ku skor di diesun pa dos akinan Predators e mihó bate tabata Braulio Martinez di dos i dos Randy Polonio Coyote ku a bai di tres i dos ku un horon, a dal nuebe hit sero eror. Pitcher ganador tabata Ricky Pichardo, home run, Junil Misis ku un horon. Mihó bate La Sonrisa Kumar Piar. Kabay di 2 i 12 tambe tabata tin un horon. Rutske Anthony tambe dal un horon. El a bay di 2 i 1. Nan a komete, nan a dal tres hit, nan a komete dos eror. I e pitcher perdedor tabata ta Anthony Ignacio. Den veterano di 50 plus bo tabata tin Nos Kos, Nos Ku Nos, ku a gana di The Brothers ku skor di 7-5. Aki nan e mihó bate pa Nos Kos, Nos Ku Nos tabata Glenn Bernabela di ku a bai di 3 i 2, Randy Leonora tambe a bai di 3 i 2. Nan a dal nuebe hit i komete kuater eror. Pitcher ganador tabata ta Aaron Martes. Mihó bate di The Brothers tabata Edgar Augustin di unu unu, Jonathan Mackay tambe di dos i unu, nan a dal sinku hit i komete sinku eror. Pitcher pèrdedor tabata Jonathan Mackay. Den veterano di 50 plus tambe bo ta tin Asodobo ku a enfrenta Dragons. Asodobo ta dal Dragons 17-1. Wow! Mihó bate pa Asodobo, Jose Mosquita di 3 i 2, Jesus de la Cruz tambe bai di 3 i 2, Benito Perdomo di 3 i 2, Alfonso Hilario tambe di 3 i 2. Nan a dal 12 hit en total i komete un eror. Picher ganador tabata Ricardo Perdomo. Mihó bate pa Dragons tabata Sidney Martinez ka bai di 2 i 2. Nan a dal kuater hit, komete 12 eror. Picher pèrdedor tabata Omar Arredondo. Otro partido ku tabata tin riba riba djasabra tabata Challenger Blackout a enfrentá Curafam. Aki nan Challenger ta dal Curafam ku skor di 5-1. E mihó bate pa Blackout tabata Lujairo Gomez ka bai di 3-3, Dijairo Martinez di 3-2, Siegfried Paulo di 4-2, Ivan Tilman di 4-2 kaminda nan a dal 13 hit komete sero eror. Pitcher ganador Ashir Martinez. E mihó bate pa Curafam tabata Kumar Piar ka bai di 2-2 ku un horon. Nan a dal 6 hit komete 2 eror. Pitcher pèrdedor tabata Jonathan de Wind. Den femenino, Rincon Diamonds ta dal Yellow Birds ku skor di 4-3. E mihó bate pa Rincon Diamonds tabata Damiana Emerenciana ku a bai di 2-2, Wendelin Lindenberg di 2-2, Akira Cecilia di 3-2. Nan a dal nuebe hit, komete dos eror. Pitcher ganador tabata Mercedes Yanga. Mihó bate pa Yellow Birds tabata Jehan Puriey Martes di 2-2 i nan a dal dos hit, komete un eror. Pitcher pèrdedor tabata Jessica Squangle. Otro un partido femenino ku tabata tin riba riba djasaba tabata Angels ka dal Crusher Honeys ku skor di 8-7, wega pèrtá. Aki nana ta e mihó bate pa e New Angels tabata Arviena Ves, oh great, 2-2, Liduska Bernabela di 3-2, Marionela Josefia tambe di 3-2, nan a dal 10 hit, komete 2 eror. Pitcher ganador tabata Nifet Nunu Josefia. E mihó bate pa Crusher Hornets tabata Giliana Melan di 3-3, Taishani Zaragoza di 2-2, Imka Melan di 3-2 i Luella Manuel di 3-2. Nan a dal 12 hit, komete 5 eror. E pitcher pèrdedor tabata Teodora Zaragoza. Esei ta weganan ku a tuma lugá riba djasabra. Nos a haña esunnan di ayera tambe ku ta djadumingu 22 ku tabata e wega komersial ku a kuminsá. E promé wega ku tabata tin esun komersial ku a bai entre SGB ku a dal Fundashon Maria Dal ku skor di 6-4. E mihó bate pa SGB tabata Tom Verbeek di 3-2 i nan a dal shete hit, komete tres eror. Pitcher ganador tabata Jurel de Caster. Segun mi Jurel de Caster aki ta Papa de Caster. E mihó bate pa Fundashon, Javier Jansen di 3-3, Nathaniel Melan di 3-2, nan a dal ocho hit, sinku eror. Pitcher pèrdedor tabata Erwin Mingeli. Maskulino, den e weganan di djadumingu, Energizer a dal Blue Jays ku skor di 7-1. E mihó bate pa Energizer, Reinier Flores di 3-2 ku un horon. Ivan Tilman di 3 i 2, Roderick Martina di 3 i 2, nan a dal 10 hit, komete 3 eror. Pitcher ganador tabata David Conquet. Mihó bate pa Blue Jays tabata Raidishau Samson di 2 i 1, Kevin Beaumont di 2 i 1. Nan a dal 2 hit, komete 3 eror. Pitcher pèrdèdor Gregorio Abrahams. Maskulino, La Amistad ta dal Nikiboko Real Stars ku skor di 9-1. Amistad e miyon bate tabata Randy La Cruz di 2-1 ku un horon, Cesar Marcano di 2-1, Ariel Zabala di 2-1. Nan a dal 5 hit, komete 5 eror. Pitcher ganador tabata Leandro Martinez. Homerun di Juan Andres Lantigua. E mihó bate pa Nikiboko Real Stars tabata Marjorie Flaunier di unu unu. Na minda ta e úniko hit ku nan a dal ame. Nan a dal un hit den e wega aki, komete ocho eror i picher pèrdèdor tabata Igor Santiago. Challenger ta dal Coconuts Ku skor di 6-4, esaki ta Challenger Dalspat ta gana Coconut ku skor di 6-4. E mihó bate pa Challenger tabata Burnigel Gurley di 4-3, Georgino Zaragoza di 4-2. Nan a dal en total 11 hit, komete un eror. Pitcher ganador tabata Jonathan Martijn. Nos tin wak Jonathan Martijn pa kombersá kuné riba parti di beisbòl di Little League, Pony League. Tur esei nos a komprendé nan tambe tin un biahe pendiente ei. Home run di Gregory Muñoz a dal un horon tambe den e partido ei. Pa Coconuts, Angenor Beaumont a bai di 4-3, Kevin Beaumont di 3-2, Ruwensley Kleber di 4-2. Nan a dal en total 11 hit, kometé 4 eror i e pitcher pèrdèdor tabata ta Errol Privania. Komersial, Den parti komersial bo ta tin KPCN. A gana Rocargo cu score di 9-5. E e Robichi ta kiko esey ta? Unda Micho Bucau ta keda? E mihor bate pa KPCN, Evandre Chirino a a bati di 3-2 cu un horon. Farley Mercera tambe di 3-2. Carlos Santiago di 3-2, Rahim Yanga di 4-2 y Nadal 10 hit y comete un error. Pitcher ganador tabata Giovanni Priest. Mihor bate pa Rocargo tabata Shandel Today, que a dal un horon, el a bay di 1-1. Gwen Gulu di 3-1, Kevin Beaumont di 3-1, Kendrick Winklar di 3-1, 8 hit en total. I nan a komete seis eror, pichi pèrdèdor tabata Shandel Todey. Den femenino, bo tabata tin Dynamite ka enfrentá e ekipo di Rincon Diamonds. Aki nan Dynamite a dal Rincon Diamonds skor di 13-6. E mihó bate pa Dynamite tabata Minjanu Marcelia di 4-3 ku dos home run. Den tereno, Marjolaine Bernabela a bai di 2-2, Libania, Libiana, Frans di 4-2, ku un total di 11 hit. Nan a toko, nan a dal den e partido aki i komete 5 eror. Pitcher ganador Andina Helmholt. Esei ta den e parti femenino di e ekipo di Dynamite. E mihó bate pa Rincon Diamonds tabata Julnisma Yanga di 3-2, Akira Cecilia di 2-1, Shardali Winklar tambe di 2-1, Mercedes Yanga di 2-1. Nan a dal total 5 hit, komete 7 eror. Pitcher pèrdèdor ta Windelin Lindenberg. Esei tabata tur e weganan ku a tuma lugá den fin di siman pa loke ta trata di sòftbòl di e torneo di Si Nos Ke Nos Por ku ta dediká na Giovanni Hart ke en pas deskanse. Si nos ta duna bo tur e informashonnan den siman ki nos ta keda pendiente pa e weganan ku tin programá. Nos ta spera ku di parti di Susi Kwan un saludo pa Susi Kwan ku ta suministrá nos e informashonnan di sòftbòl. Kaminda nos lo bai haña mas informashon pa loke ta e weganan ku lo tin ku tuma lugá i kisas nos por chèk ku nos por haña kon e standing tambe ta den e diferente part tantu den e parti femenino komo den e parti komersial i e otro di e parti di maskulino tambe. Esei ta di parti di sòftbòl. I mesora tambe nos ta pasa pa otro informashon ku nos ta manehá ta Pro Kids! E esaki tambe tabata grandi e siman aki. Ka tuma lugá aya na Sorobon. Nos tin informashonnan i kisas riba ya riba nos pantayanan bo ta mira e hóbennan ka partisipá den Prokes den parti di windsurf. Esei tabata edishon 18 di Prokes ku 65 partisipante i ku hopi entusiasmo a kompetí den e bahia di Sorobon den fin di siman. Pa eksaktamente tabata dia 22 di mei djasabra ku tabata 22 di mei. Un fin di siman yená di atleta entusiasmá a kompetí den e di 18 edishon di ProKids Mega Sport Event. Inskripshon a sera ku 65 partisipante den kategoria di windsurf i sunfish. Djabièrnè tardi, 20 di mei ku hopi ánimo, partisipantenan a yega Parke Tului pa registrá ofisialmente pa kompetí den evento tan sperá. Un total di 65 partisipante djasabra mainta a hasi apertura ofisial ku algun representante di sponsornan presente pa zona e pitu. Represantenan di Telbo, Far, Marta i tambe representante di di diputado di deporte ku ta Gisette Emers a duna palabra di sosten i enkurashamentu na tur e atletanan presente i i e organisadornan. Presidente di Stichting Aquaspeed Bonaire Windsurfers, señora Liseta Lisje Zaragoza, akompañá pa e koordinadó general señora Dercheline Vrolijk, ku tambe a duna palabra pa asina ofisialmente kuminsá ku e reunion di kapitan, Skippers Meeting. Pa despues start ku e karedanan. Djadumingu 22 di mei a sera evento ku premiashon den presensia di direktor di Telbo, señor Gregory Colina, ku tambe a duna algun palabra i sosten durante i despues di ProKids Bonaire Baby Class. E promé premio Day Tervoort den laga nos wak si esunnan den baby class bo tin e ganador Day Tervoort ku a bai a gana e promé premio. Bo tin Scotte Tervoort tambe ku e segundo premio i Javier Pineda di terser lugá. Den New Kids Girls tabata tin Rubin Nicolai ku a bai ku e promé premio. A sali number uno, den number dos tabata Jamialy Lammers i Lovesa Sushit a bai ke di tercer premio. Den New Kids Boy bo tabata tin Eugendre Dirks ka a sali komo number uno, bo tabata tin Igor Alberto number dos i Justin Obispo number tres. Den Super Kids Girls bo tabata tin Lorelei van Deursen Deursen a bai ku e promé premio komo ganador i bo tabata tin na di dos lugá Molly Muller i terser lugá a bai pa Zara Friederich. Den Super Cats Boys bo tabata tin Kek Shut Kut Kek Schut ku a bai ku e promé premio. Bo ta tin Kaylee Aley ku a sali number dos. Nos mira si a sali number dos Kaylin Aley a sali number dos i Barry Sassen komo number tres. Den junior bo tabata tin Terrence Serous number uno, Giancarlo Mayer Ta bai na e di dos lugá i Luca Davidson na di terser lugá. Den parti femenina o den women bo ta tin Monique Meijer ku a bai ku e promé premio komo ganador i Coletta Abrahams komo number dos, Naisha van Loon komo number tres. Den men akinan bo tin Elton Tati Frans, ganador, ta bai ku e promé premio i Giovanni Agustino, eh eh, Juve amo, un saludo pa Giovanni Agustino di dos lugá i bo ta tin Terrence Bernabela na di terser lugar. Den Sunfish B, klase B, bo tabata tin Willem Stolk na promé lugá, Deidri Pedersen, Pedersen na di segundo lugá i Bert Paul na di terser lugá. Den Sunfish A bo tabatin Robert Verboon na promé lugá, Sipke Stappert na segundo lugá i na terser lugá Alexander Tromp. Nos akinan e hendenan ku a organisá e Pro Kids aki tabata ta yama. Nan ke gradisí tur esnan ku a yega Sorobon pa apoyá i animá e atletanan. Un pabien na tur e partisipantenan ku a aportá pa hasi e di diesocho edishon di Pro Kids eksitoso. Danki tambe na tur nos boluntarionan i e tim di BSSA pa nan aporte na e evento. Riba nos pantaya bo por a mira e imágennan, e potrètnan ku nos a akumulá pa bosnan por a disfrutá di e partimento di premio di e windsurfistanan i tambe di e sunfishnan, tambe esnan ku a partisipá den e parti di sunfish. Esei ta informashon ku nos a suministrá pa bo tambe di parti di windsurf. Nos ta sigui kòrtiku asina aki nos por sigui nos tin promé ku esei nos wak nos tin di futbòl. Amo interesante e fin di siman ei hendenan tabata Cayente den si mai weganan tabata ta. Dos wega sumamente interesante tabata tin. La nos cuminsa cu esun di djabierne. Djabierne, wow, ora cu tur hende a kere cu Flamingonan ta bay bula, Hesus sea, nan hala wordo corta trempan. Djabierne ultimo fecha 20 di mei 2022, e partido number 27 balido pa campeonato regular di FFB y tambe Fundacion Wega di Number Boneiro a bay entre Flamingo y Vitesse. Un partido cu a mira un total di sinku gol. Den e prome mitar Flamingo sabi a sabi di habri e score na di un minuut y wega cu un tremendo gol di Giovanni Mackay ca pasa den huki 90 sorprende ekipo di Vitesse completo. Y hungando un par di minuut despues na di 12 minuut tabata Jonathan Libania ta haci e partido dos pa nada. Y despues un rato, un minuut despues, un par di minuut despues, bo tabata tin Jojean Martinez Palacio. A mi menciona e nomber atrobe. Jojean Martinez Palacio na di 21 minuut. E ta e top scorer actual di e campeonato aki na Boneiru. Un total di dies gol riba su nomber. E a score e gol pa asina el a acumula nuebe gol na e momento ei di campeonato pa corta e ventaha pa su ekipo di Vitesse na 2-1. Na di 28 minuut, un bia mas e mesun, tende, Johan Martinez Palacio e ta empata e partido na dos ku un tremendo gol di kabes i akinan e ta akumulá dies gol. Ate riba pantaya bo ta mira mucha hòmber aki, Martinez. Un dia lo mi trese den programa, mi a keda pa trese den programa nos kòmbersa. Ki ora ku mi rami e ta bisa tin gana di bin papia den programa, nos ta bai kòmbersá kuné un dia den programa. Kisas Bonaire kompleto lo bai ser konosí kuné un tiki mas djaserka. Jojan Martinez Palacio, tremendo hungador. E mucha homber ki ta, m'a mir'é den e wega ei kon e mucha homber, no esaki so, varios wega ku m'a mir'é hunga, kon e ta dominá un bala meimei di tres defensa, anto den chikiti nan meta bira saka un tiru riba arko. Tremendo hungador. E partido a bai empatá, a bai sosegá empatá na dos i den di dos mitar ambos ekipo preshonando buskando e gol di bai ariba i ta Vitesse ta logra score na di 74 minuut y ta haci e partido 3-2. Gol marca pa Nuni Totey di parti di ekipo di Vitesse. Asina e score ta bin caba tambe 3-2 na fabor di Vitesse y Vitesse cu e victoria ey a bay para nan so solidamente na prome lugar cu 15 punto. E refri cu a dirigi e partido ey tabata ta Brian Virgini. Un total di 306 hende a paga pa mira e partido, cual 218 tabata adulto, 49 mucha y 39 60 plus. Riba nos pantaya bo por a mira e potret di e goleadornan y tambe di e respectivo ekiponan tanto Flamingo como ekipo di Vitesse. Otro partido cu a tuma lugar tabata ta ayer anochi aya den stadion di Antonio Trinidad tabata tin e di 28 partido cu a tuma lugar. Ya, e imagennan yera laga nos un tiki na kaya, pero ta tin aki ai bo por a sigui e weganan. Sí, sí, korekto. Ayera tabata un tremendo partido tambe ku a tuma lugá ku tabata asina importante pa. Tantu ekipo di Uruguay komo ekipo di Vespo, tur dos ekiponan ki mester e punto, sigur ekipo di Vespo ku mester e punto si nan ke alkansá e buelta di seis. Un partido ku a mira un total di dos gol ta ayer anochi, kual den e promé mitar ambos ekipo a sali desidido pa mata Uruguay, ke men Uruguay ta habri e skor na di 32 minuut ku un gol marká pa Nino de Leeuw. I na di 45 minuut plus, Vespo ta logra empatá e wega pa medio di un penalti, gol marká pa Mister Christopher Papa Isenia. E skor ta bai sosegá, e wega ta bai sosegá ku empate na unu na sosiego i den di dos mitar no a konosé gol. E ekiponan a keda batayá pa buska pa e wak pa yega na mas gol. Nan no a logra esaki. E partido a finalisá ku skor di unu pa kada banda i akinan nos bisa e ekipo di Vespo ta bai akumulá sinku punto i miéntras e ekipo di Uruguay ta bai 11 punto. E rèfri ku a dirigí e partido tabata Geoffrey Angela. Un danki na tur e fanatikonan ku a paga pa mira kual tan tabata ta un total di 259 hende ku a paga pa mira e wega aki i kual 145 tabata adulto, 73 tabata mucha i 41 tabata 60 plus. Riba nos pantaya tambe bo por a mira e imagennan di e E dos ekiponan ka enfrentá otro ayera. Djarason ke weganan ta kontinuá. Djarason ke ta Estrellas kontra ekipo di Arriba Peru. Estrellas sigur lo bin tur ku tin pa skohe nan tres puntonan pa asina wak ku nan por tambe por alkansá e buelta di seis. Bin duru muchanan, bin duru pasobra ta entregá aki no. Aki ta Arriba Peru, somos soldados. Nos pasa rapidamente tambe riba e standing na e momentonan aki pa loke ta trata e Federacion di Futbol Bonoriano. Ta Vitesse ta na prome lugar cu 15 punto, sigui pa Real Rincon y Atletico Flamingo cu 12 punto. Na di cuater lugar bo tin Uruguay cu 11 punto. Bo tin ATC tambe na di cinco lugar cu 8 punto. Ey, Estrellas ta na di Seis lugar riba e tabla di posishon ku shete punto. Despues sigui na di shete lugar ku Young Boys tambe ku shete punto. Vespo ta na di ocho lugar ku sinku punto. Ariba Peru na di nuebe lugar ku sero punto i Juventus den bom ku sero punto. Esei ta e standing pa loke ta trata futbòl di Boneiru, Federashon di Futbòl Bonoriano, FFB. Di otro un banda nos pasa mesora nos ta bai Kòrsou un ratu aki tambe. Na Kòrsou tambe e kampionato di dòbel A ta kla pa ranka sali ku ta den e simannan di kuminsamentu di yüni i e partidonan inougural ta bai entre E ekipo di Wildcats i Royal Scorpion. Nos sa ku aki na Boneiru tin hopi fanátiko di Wildcats, sigur di den pasado, i tambe di Royal Scorpion, kual ta e dos ekiponan ku hopi bia ku nos konosé tantu na Boneiru komo Kòrsou, ta dos di e ekiponan di Beisbòl aya na Kòrsou ku tabata gosa di glorianan den pasado ku tabata yena stadionnan de lata lata ora e dos ekiponan ke hunga i sigur Wildcats i Royal Scorpion na nan tin e rèkòrt tambe den SDK den e stadion di SDK ku un partido lokal den un playoff ku a kibra rèkòrt di asistensia segun mi ku ta pone te ainda te hasta dia djawe e ta marká entre e dos ekiponan aki un total di kasi 13,000 hende ku a paga pa mira Wildcats enfrentá Royal Scorpio den dékada 80 den un wega di playoff. Mi mes tabata mucha yòn yòn asina aki chikitu asina aki mi a bai ku un prima di mi nos a bai wak e wega ei den stadion di SDK. Ke men beisbòl di Dòbel A aya na Kòrsou ta ranka sali kuminsamentu yüni, dia kuater di yüni den un stilo nobo tambe no, un style nobo. Wildcats ta bai enfrentá Royal Scorpion dia kuater di yüni i despues bo ta haña di dos wega di Wildcats Royal Scorpion tambe dia sinku di yüni. I despues siguiendo inana mes tambe dia sinku di yüni bo tin Santa Rosa Indians ta topa Santa Maria Pirates dia sinku di yüni i tambe dia seis di yüni. Amen. Keda pendiente pa e hendenan ku ta fanátiko di beisbòl dòbel A di Kòrsou nos lo bai duna bosnan mas informashon pa loke ta kon e desaroyonan di beisbòl dòbel A lo bai Desaroyá ya na Kòrsou. Un saludo pa Alipio Gulu. Saludo pa Alipio Gulu. Sigur, basta dia nos ta mira el, nos ta komprendé su e momentonan difísil ke ta pasa den. Tur kos bon pa Alipio Gulu. Dia ta gosa nos pelao. Correcto. E e, den fin di semana tambe ta tin caredanan di Formula Uno cu a tuma lugar aya na Spaña. Y akinan e ekipo di Red Bull ta comanda e tabla sigur sigur cu Mark Verstappen un bia mas demostra su clasico di con ta e ta e corredor cu ta domina den Formula Uno. Es informacionnan ei tambe nos ta wak, nos ta bin cu nan Den siman pa bo den parti internashonal di futbòl ayera, hey, un ekipo, ekipo ku ami ta simpatisá kuné, ku mi ta fanátiko di dje na Italia a titulá kampion. Esei ta AC Milan despues di diesun aña bèk komo kampion di Italia. Ayanan na Italia. Tremendo. Otro informashon di ku nos ta manehá pa abo tambe ta. Hesus ey, a hendenan di Real Madrid, ay ay ay, Hesus, ora un kos ta bon na bo banda, bo ta gosa, bo ta grita di alegria, pero asina ke kos no ta na bo banda mas, tur sorti kos bo tin ku bisa. Nan a verwagt, nan tabata tin e speransa, nan ta tin e gana, e deseo. Fe aña pasá nan ta kanta gloria ku e hungador Mbappe. Ta bai ta rumbo pa Real Madrid, pero e decepcion di mas grandi tabata djasabra ora cu Mbappe a dicidi y el a yama Florentino y bisa Florentino na telefon cu el a dicidi cu e ta keda Paris. Ke ta keda Paris Saint-Germain y esei tabata un baño di awa friu pa tur e fanaticonan di Real Madrid. Tur sort di cos nan a bisa Mbappe pa su decision ke el a tuma cu e ta keda Paris Saint-Germain. Nan di, ya, nan no tin mester dje awe ora si nan mester dje e por a bin den e team cu ta bira campeon di Champions League. Ta netamente esei ta e motibu ke no ke bai hunga den un team ku ta kampion kaba. E ke hunga den un team kaminda e por hasi e team kampion. I su desishon ta pa keda den Paris Saint Germain. E hopi hende no ta komprondé den e mundu di futbòl ku awendia ta un mundu di di un mundu komersial kaminda money ta papia. Sèn ta konta. Anto ta esun ku buta riba mesa ta keda kuné. I den e kaso di Mbappe shonnan, Mbappe tin bintitres aña. So, el a firma un kontrakt di tres aña ku e ekipo di Paris Saint-Germain. Ke men di, na edat di bintiseis aña, e hóben aki por ta nèt den su flor di su gloria den futbòl. Mucha hòmber ki ta kampion mundial kaba, so el a bira kampion mundial ku Fransia kaba na un edat hopi hóben. Na Fransia, pa tur esunnan ku ke sa, na Fransia, na Paris, e próksimo Olimpiada ta tuma lugá na Fransia, na Paris. Anto, den deporte bo ta buska hungadornan, deportistanan di bo pais pa bo por promove bo evento ku bo ta bai organisá, ku ta wòrdu organisá na bo prinsipal. Sigur. I Mbappe den momentonan aki ta un hungador ku tur bista ta riba dje. I den e negosiashonnan ku ta tin ki no ta Paris Saint-Germain so no rumannan. E gobièrnu di Paris, e presidente di Paris di di Fransia, nan tur ei a draga un steentje bij pa tene Mbappe den Paris. Anto esei nan a logra huntu ku e sheiknan di Qatar, pasobra nos sa ku ta Qatar ta praktikamente te e doño di Paris Saint Germain. I akinan bo ta mira. ki influensia di un gobièrnu i tambe di hendenan ku hopi sèn ta hunga un ròl i pa nan a konvensé Mbappe pa e keda Paris Saint-Germain siendo un hóben di apenas bintitres aña ku tin gloria individual riba su nòmber i tambe na nivel di klupnan kaba. I ki bunita ta pa un hungador manera Mbappe aki por guia Paris Saint-Germain na e titulo di Champions League den e proximo tres añanan, pasobra nunca Paris Saint-Germain no a logra e titulo di Champions League. E ultimo añanan Ku Neymar a serka i awor aki ku Messi a bin, sigur nan tabata demostrá di tabata tin un ekipo ku por kompetí den Champions League i yega hopi leu. Ta tin un bia nan a yega te asta final di Champions League pa promé bia, pero nan no a logra bai ku e título i nan tin tur e ingredientenan ku nan por logr'é. Ami no ta Paris Saint-Germain, ami ta AC Milan, mi ta anto AC Milan a bira kampeon, nan tambe ta den e próksimo Champions League ku tin otro aña. Pero nos mester mira e kosnan. Realidad si pa loke ta trata e pas e parti di Mbappe aki ku for di aña pasá tabata kore tras di Mbappe pa bai Real Madrid i Paris Saint Germain pa ningun momento so no kier a ni drenta den negosiashon pa e parti nei pa Mbappe bai pasobra nan tabata sa ku nan por ofresé Mbappe hopi kos pa e por keda Paris Saint-Germain. Nos tin oyente na liña, oyente bo ta den aire, feliz atardi. Sí. Reni, bon tardi, bo radio escucha bon tardi. Fanaticonan di Real Madrid, bon tardi. No, mi, mi kier a djis bisa bo cu e fanaticonan di Real Madrid, ami si a pensa cu e gai ei por bai yun caminda. En papu en no por bai yun camino, pasobra ora cu Real Madrid buta dies dollar o dies euro, e sheiknan ta bisa ta buta dies bia mas tanto. Nan bisa nan ta buta Real Madrid buta shen euro, e sheiknan ta bisa mi ta buta dies bia mas tanto. Ke men di hamas e gaya aki por bai fechei na nan te na ora cu nan bisa ok, bo por bai purba den otro team numa. Bo comprende? Dus e cos ei mi ta kere ku e ta bai pronto. Dus Real Madrid e por e por e por lubid'é pa komende dri yarnan ei. Sí, um, a pesar ku a, a, ke a pesar ku embate fe mucha ta tin deseo di hunga den Real Madrid, bo por tin deseo, pero kaminda ora di trabou bo por deseá pa traha un, bo por deseá tur sorti ko, pero ta kaminda nan ta paga bo miyon porque ta. Sigur, sigur. Mi, mi ta, mi ta kere e ta tin deseo, pero na momento ku bo ta madurá, bo, bo ta ripará ku bo deseo ku bo ta tin por kambia na kaminda, na momento ku bo ta madurá. Bo a komprendé? Pasobra e ta madurando. Pasobra ainda e no ta kla pa madurá ainda. Esei ta nifiká un kos ku abo a bisa wor e masha masha bon me. Lo ta mas bunita ku e hasi Paris kampion. Pa komprende esei mi ta kere ta mas bunita ku bo bai den un tim kampion kaba. Anto ami ta gusta hende asina ku ta bai den un tim menos krese e tim. E tim kampion ei e ta e ta e ta ya e ta kampion kaba di nada mas e pèrdè. Pa komprende ma pero ami gusta e coach, hungadó etcetera ku ta bai den tim medioke òf bo sa middelmoot òf bou di top asina aki hasi nan top. E kos ei mi ta haña bunita, esei ta bon. Pasobra ora bo ta den top ei ya e sobrá bo ainan pasa bo a pasa riba nan tap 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 bai. Bo a komprende? Korekto. Dus ami ami ta un hende asina ei. Ta bes mi bia bo nan haña mi ku top team. Pa komo ne mi ta den team medioke ku ta duna e top team ei doloi kabes. Esei mi gusta. Pa komo ne ganamentu ya esei ta bini di dos luga ma pero e show mester ta bunita. Anto esei mi ke mira ta p'esei ta p'esei mi ta Ajax. Pa komo ne Ajax ta middelmoot ma mundialmente rekonosé. Pa komo ne paso ku ku Ajax ta hunga kualke team na Europa no Nan ta prepará p'e, pasobra nan ta bisa ku e por bin bon, nan ta prepará p'e. Ku bo tin hunga ku Madrid, pasobra lastunan aki Ajax a bati Madrid ku skor haltu. Ke men di einan bo ta mira ku nan ta zomaar un tim, e ta un tim ku por. I dor ku Ajax no ta interesá den, laga no bisa, invertí. kapital grandinan masa, bo ta haña ku e ta e ta kumpra un hungadó bende, e ta traha sèn. Kòrda ta di hudiu e tim aki ta, hudiu ta su kern, anto hudiu ta ku un depchi hasié un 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 dòler. Con un dies cent dollar haci un dollar. Enton cu ori por a hopi den hungadornan cu hunga den tur e teamnan grandi cu ta sali campeon, cu ta gana beker, cu ta nan a bin via via Africa, via Ajax bay e team. Via noem maar op, Brazil bay otro team. Asina ey Ajax ta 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 mas ta den cu nan. Den cu mi gusta e e e locual cu nan ta haci crea. Sí. E ora bai laga nos. Bon, bon, ok, bon. Sí. Nos ta bai sera nos programa. Danki pa e yamada. Nos ta kalke dia nos ta sigui kombersá riba e parti aki. Kòrtiku, Ajax a gana e tim di Kòrsou FFK djabièrnè ku skor di 5-1. Keda pendiente mañan nos tin nos tin programá pa nos tin e e DT-nan di selekshon di Boneiru, e kuerpo tékniko di selekshon di Boneiru den studio pa nos hiba un kòmbersashon ku nan. Esei ta den planning. Nos ta bai traha riba dje pa mañan nos tin nos pa awe nos yega na e parti final aki spera ku nos a duna bo sufisiente informashon ku i pasa un felis atardi i nos ta topa mañan atrobe. Chao. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long chun chang seng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo seta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ta super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y bentana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter rumannan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store, bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina number nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe. Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio. Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion. Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin. Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yusa siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama mala Surinaamse eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca. Patricia bo mester ta ku su crew na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ki mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki mester sweep ta dale ku un labano. Mira ku ah yes tu un oló ambo esta dushi. Mane un oló y perfume ta bin for di e container ey. Loke ta mester sweep a labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na mester sweeper. Mester sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mester sweeper ta dal nan nechi nechi. Parate kieto ambo. Caminda cuero zona cote, manzona iri compañe, kimina kimina pe formuco, los poni boca bacante. E palabra mágiko t'union ta trese hende huntu i pa forma un don. Resientemente Gobièrnu di Boneiru huntu ku Ministerio di Asuntunan di Eksterior, BZK, a kuminsá duna kontribushon na hürdónan di kas partikular. Esaki ta den kuadro di e proyekto piloto Bijdrage Particulier Verhuur, Kontribushon pa hür partikular. Kon hasi un petishon? Por download e formulario di petishon riba www.bonairegov.com, print esaki huntu ku e dokumentunan rekerí i entregá esaki na Direktorado Komunidat di Kuido na Kaya Neerlandia 43. Tambe por pasa tuma e formulario di petishon na e direktorado aki. Pa mas informashon tokante proyekto por yama telefon 717 2211 òf pasa personal na Direktorado Komunidat di Kuido tur dia di mitari ocho pa diesdos or i di mitari dos pa sinku or. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stok. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sali bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta. aki deskuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bon dia, bon dia, bon dia. Bon tardi. Awe ta trai noticia. Señor Nochi ta ta cu vacacion awe y awe bo sirbidor Edsel Pieternella ta bay drai e show di Trai Noticia. Awe nos lo tin diferente topiconan interesante. Un di e topiconan mas principal ta empresario, nos ta papia di entrepreneurship y FNP. Awe tin como como guest star nada menos cu mi casa, Amelia Pieternella. Mi ta bay introduci un be aki y e intencion ta awe pa nos draai e show di awe y mañan pa nochi cu ta gozando di un vacacion y nos a draai e universidad di Nochi Willem aki na Trai Noticia. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome pa la, no, pa bo introduci bo mes prome. Esey ta Amelia Pieternella ta bay introduci su mes den e programa. Con ta y over di ki nos ta bay papia hoy? Feliz atardi mi casa. Masha bon mes pa introduci mi caba, pero masha danki en ta un placer pa tey den e programa Trai di Noticia. Sí, ok. Bon, manera oyentenan sa ku tur aña ku na Boneiru tin un asina yama Entrepreneurship Week. Anto e siman di empresario ei ta wòrdu organisá den ki luna esei ta? Den novèmber, e di dos òf di tres siman den novèmber. Sí. I kuantu aña bosan tin ta hasi esei kaba? Nos tin ta hasié for di 2014 te bin awou abou te na 2022. Sí, i kon e ta? Kon esa bai? Kiko, kiko, laga bisa p'e oyentenan ku no sa, kiko eigenlijk ta Entrepreneurship Week? Oké. E siman. Promé ku mi bai den parti di Entrepreneurship Week e siman, mi ta kuminsá ken presis nos ta. Nos ta di parti di Fundashon Negoshi Pikeña, en Fundashon Negoshi Pikeña nos ta kòrte af komo FNP. FNP tin dos brand bou di dje. Brand number uno ta locual cu Edsel a caba di menciona, cu ta e Global Entrepreneurship Week, miho conoci como GEW. E Global Entrepreneurship Week ta algo conoci mundialmente, dus tin 200 pais bou di dje. E otro brand cu nos tin ta Junior Achievement. Junior Achievement nos ta corte af como ya. Dus ya en e ora ei pa cua region e ta? Pa Las Americas. Den e region di Las Americas nos tin bou di nos faha Caribe y Latijns America ku ta konsistí di 30 pais bou di e ya Las Americas. Komo ku e bou di bosan? Ke men di ke men di ta Boneiru ta e lider den e region aki, esei bo ke men òf otro kos? No, Boneiru ta parti di dje, Kòrsou ta parti di dje, e otro islanan tambe ta parti di dje, en huntu tin mesun kos ku Global, tin un bestuur riba nos en nos ta promové Pa hóbennan, pa komunidat, pa diferente muchanan tambe nos ta promové entrepreneurship. Anto kon esa bai? Kon e e e reakshonnan sa ta, e akohida, kon esei ta hinká den otro? Òf e ta bai bon òf e. Paso bo sa ni basta aña ta hacié, dus mi ta asumí cu awor aki e ta bayendo hopi bon. Ok, nos tin, Of no? di berdad nos tin basta aña ta hacié. Nos acogida den cuminsamentu a cuminsa cu binti hende na SGB den e aula en despues te cu Promé ku Covid 19 nos ta tin 220 hende den e sala di Marriott na Boneiru. Awor, e entrepreneurship aki ta ta nifiká na papiamentu empresariado, es desir kon bo ta na kuminsá ku un empresa. Sí. Awor, loke hopi hende sa puntra ta, tur hende por ta empresara un empresario? Sí, tur hende por, basta nan tin e interes. Pero si tur hende bira empresario bo tin e otro aspecto cu ken ta bay cumpra cerca bo of ken ta haci uso di bo servicio. Dus berdad bo mester di un publico cu ta haci e servicio, pero bo mester un publico tambe cu ta haci uso Of kumpra e servisio. Dus e mester ta balansá. Pero hopi hende lo bisa bo, ai, mi ta preferá di hasi un trabou, ya mi sa mi tin mi salario, anto esei ta sigur. Pakiko mi ta bai tuma e risiko di bai lanta un negoshi? Hopi negoshi ta bai ta bai fayit of nan ta sera, ku tur esei ta un par di nan so, esei ta loke nan siertamente ta pensa. Mi ta bisa ku ta snetá, pero ku nan por bisa bo ta esei ta pasando, anto mi ta preferá di algu sigur ku mi ta kuminsá ocho or, Mi sa mi tin mi pausa diesdos or, mi ta riba un dos dos or y banda nai mi ta caba cinco or, mi tin mi salario garantisa tur luna. Con bo ta bo bo santa mira esey? Ok. Pa prome mi experiencia te awor aki ta cu e hobennan cu bo ta antusiasma pa bira ondernemer, stel cu bo tin un grupo di doshen, Den e doshen ei bo tin por ta ocho pa dies interesá. Den e ocho pa dies bo tin daadwerkelijk kuater ku ta lanta un negoshi. Dus e no ta asina ku bo ta bewerk e públiko, pero e públiko sí tin derechi di sa ku e ta un eskoho ku nan tin mag di hasi. Dus e públiko ta disidí si nan lo ke hasi e parti ei. En bèrdat tin hende ta skohe pa ta safe, paso safe tambe ta algu importante. Bo por ta un ZZP'er tambe den un lugar di traha. Dus e ta dependé kiko bo ke en kua risiko bo ke tuma tambe. Anto esei ta nifiká ku laga bisa kon bo ta rekonosé, pasobra tin sierto talento, mi ta imaginá tòg, sierto abilidatnan ku ta hasiel e mas fásil pa sierto persona bisa ku ami ta bira un entrepreneur, ami ta bai habri mi empresa. Sí, esei ta bèrdat. Bo tin karakterístikanan di un successful entrepreneur. Un entrepreneur ta e ta e ta kreativo, e ta hopi profeshonal, e ta tuma riesgo, paso hopi hende ta bisa e e e kos ei bo ta bai hasi, no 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 mi yu hasi otro kos. Pero tòg e ta dal e stap e ta e ta hasié. E tin pashon, e ta un hende ku ta plania. E tin konosementu, e tin social skills, e ta open minded en ora un hende konte algu e por mira un vishon den dje ku ya otro hendenan no a mira. E tin empatia en e ta haña ku su kliente ta e ta bai lo máksimo pa nan. Dus eseinan ta dies. Kliente ta rei. Sí. En esei ta dies karakterístikanan di un entrepreneur ku ta hopi suksesful. Awor laga bisa ku bo ta mira ku sierto sierto partinan di e poblashon tin mas smaak of mas gana, bo ta mira ku nan ta mas tantu e e chèns pa nan lanta un negoshi ta mas grandi. I sierto partinan manera di nos poblashon por ehèmpel ku bo ta bisa ku no ku nos mester por hasi mas tantu ke men di hendenan mas di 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 e islanan mes, di e tres islanan aki. Bo ta haña ku un hende ku ta bini djafó Ta bini, e ta bini lanta su su negoshi pasa nos forbij. Anto nos mes ku ta di e islanan aki ta keda atras. Kon esei ta? Kiko Ok. kiko bo ta kon bo ta mira esei? Bon pregunta. Pa mi kontestá e pregunta bon, mi ta bai bèk na Fundashon Negoshi Pikeña. Fundashon Negoshi Pikeña tin manera nos a bisa e Junior Achievement. Junior Achievement ta duna lès na e hóbennan en e hóbennan òf e muchanan chikitu dus for di skol básiko te na SGB bo ta haña diferente lèsnan. Bo ta haña nos komunidat, kon ta bai om ku sèn, kiko bo ke bira. Dus e tipo di lèsnan ei nos ta duna nan. E hóbennan di SGB nos ta duna nan lès di entrepreneurship, nos ta traha proyectonan cu nan dus cu nan mester bay focus con ta maneha nan cen tambe y tambe e werkplek, kico bo tin cu haci, con bo tin cu actua en esey ta sali den un proyecto. Pero Awor Bo tin e mayornan, paso awor nos a caba di bewerk e muchanan, nos a caba di werk e e hobennan, pero corda nan no tin cen. Dus señor ey mami cu papi bo tin cu neem nan tambe mee den e vision en esey nos ta purba haci, no mami cu papi so, pero neem mee henter e comunidad en esey ta global e ora ey. Dus global bo ta celebra, bo ta inspira, bo ta motiva bo comunidad Ey ban hala serka, ban hala rond di e muchanan, ban wak ta kiko nan ta interesá den dje, ban wak kiko nos por hasi kuné, duna training, duna informashon pa nan tambe bisa mi ke ta un trahador òf mi ke ta un dunadó di trabou. Ok, awor si bo wak nos sistema di edukashon, kon esei ta prepará nos studiantenan pa bira entrepreneurship, entrepreneur, si of no? Ke men di e ta stimula, bo ta mira ku e sistema di edukashon ta un estorbo por ta of un positivo pa un hende? Kon e link entre edukashon ku ondernemerschap ta manera bo ta bisa? Si, ok. E pregunta ku bo a puntra mi anterior dikon otro Hendenan di otro pais ta bin Boneiru i kuminsá nan negoshi en nos ta manera blou bisa, sí, pero nos hendenan no ta interesá, nos hendenan no tin a kabes p'e, nan no ke e kosnan ei, nan ke traha. Pero nan ta lubidá òf e hende no ta duna nan sufisiente informashon, na e hóbennan ku e muchanan no ta haña e Entrepreneurship, e empresariado como un vak na school. En e ta un vak. Dus e hende cu ta bini fo'i Europa of e ta bini for di paisnan Latijns America, nan si a hañ'e como un vak na school. Dus e ora ey debí na esey nan tin un voorsprong bo dilanti. Dus nos ta biniendo For di patras bin dilanti. Bo por bisa weliswaar, antes mi mama ta, mi tata, nos ta tin hopi ondernemersnan lokaal, pero nan ta hende creativo. Ya, dus nan tin, nan ta, nan tin e creatividad, nan ta purba wak e ora ei ki mester hasi, kon mester hasi, por ta un par di scholing, pero Echt e vak mes, e vakinhoud, nan no ta tin e. Awor e idioma, pasobra e idioma ku nos ta usa ta papiamentu. Sí. I te resientemente no ta tin papiamentu na skol. Sí. Men di ta algu relativamente nobo. Ki impakto esei tin ke ber tin riba e kreatividat i e potensial ku un hóben tin pa e hasi algu na su abilidatnan pa bira un empresario? Ok, awor mi tin mag di kombina e parti di dosente ku entrepreneurship. Un hende ku ta papia un otro lenga en e tin ku traha den un otro lenga, e tin ku pensa promé ku e por buta su emoshon, su ideanan riba papel. Dus tambe ta un streep kontra e hende lokal ku ke kuminsá su negoshi. FNP a purba di nivelá e streep ei kontra dor di ofresé e tayernan di pa e. muchanan yòn, dus esnan ku ta bai skol básiko, na papiamentu. Esnan na skol avansá, dus na liseo òf otro kaminda, nos tabata dun'é òf na hulandes òf na nan gusto, òf na papiamentu òf multilingual. Dus esei tabata e manera ku nos a purba di streep weg e problema di lenga. Ok. Anto, ok, awo es otro kos. Durante di e ultimo dos añanan, bo bisa nos a tin e pandemia di Covid ku a asotá nos tur mundialmente. Ki efekto esei tabata tin riba e programa di Entrepreneurship. Ke men di e ta tin su negativo, e ta tin su positivo, kon bo sa mester a maniobrá pa sobreviví e último dos aña i meinan ku a pasa? Wèl, mi por bisa komo dosente ku mi skillsnan riba Zoom, ku riba e plataformenan sosial a bira hopi mas avansá. Nos a tribi na 2020 pa organisá un di e Global Entrepreneurship Weeknan di mas grandi un siman largu virtual. No ta tin niun hende ni na Boneiru ni na Kòrsou ku a bini ku ocho dia di programa online pa por a yuda ku e parti ku ey nos ta na kas, nos mester pasa dushi, mester pensa riba e famia, mester wak kon ta siña nan e entrepreneurship pero tanten nan ta siñando e famia por hasi sierto kosnan ku e Global Entrepreneurship Week huntu. Dus eseinan ta un di e logronan di mas grandi ku nos ta tin, aparte ku 2019 mundialmente tambe Nos a gana un premio pa entrepreneurship. Bo por a papia algu mas di esei? Bisa algu mas di esei di e premio ki esei a pas? Kiko a pasa presis? Ok, na 2019 nos tin e parti kuminsamentu di aña, dus e ora ei entre mart ku aprel, semper nos tin nos kongreso di Global Entrepreneurship Week. pafó di Boneiru. E biaha e tabata na Bahrein, nos a bai Boneiru ku Kòrsou. Nos tabata sinta den. Un delegashon di Boneiru Kòrsou bai. Sí, un delegashon a bai. Nos ta sinta den e sala, normal e ta algu manera un Grammy Award, dus bo ta sinta kome en bo tin un un orador, bo tin un host, bo tin Diferente awardsnan ku bo por haña. Bo un di awardsnan ku bo por haña ta e award mas tantu sponsors pa kapita en bo tin e. Esei pa kabes, pa kabes di poblashon. Si. En bo tin e ora ei mas tantu partisipantenan pa kapita tambe. Nos a gana e mas tantu sponsors pa kapita. Boneiru a wordu nominá Den mas tantu partisipantenan nos no a gane. Helaas esei a bai na na Kap Verde. Di kuantu nos a sali? Nos tabata numero dos, dus Kap Verde a gane. Ay, bo tin ku bisa si to. Si, si, si. Pero e feit ku bo ta dje chikitu e nominá Ta pa nos tabata hopi great mes. En nos no ta sa, dus nos ta sinta, ta come, ta papia cu otro, en nos ta tende Bonaire. Mesun, mes, mesora bo cabes ta hisa bisa, bon, e cos ta bayendo bon. Anto Cap Verde a gana? Si, Cap Verde a gana. Despues a bini esun parti di nomina Corsou, ai atrobe nos a manera, ai jammer, el a pasa nos nanishi voorbij, nos ta gana nada. Despues nan bisa Kòrsou en e ora e e ganador Kòrsou. Nos di e e nos a gana premio. Dus lanta bai tuma bo premio. Dus esei pa nos tabata hopi importante. Tin hopi pais ku no a gana e premio, pero nos no a gan'é nos so. Nos a gan'é ku públiko di Boneiru, públiko di Kòrsou ku ta kere den e siman di empresariado. Dus masha masha danki pa bo. Porte e steun ku tur e sponsorsnan ta duna nos. Ok. Ke men di esei tabata internashonal. Anto e ora ei, ki dia, ki, kiko a pasa e ultimo dos añanan awor? Dos aña ku a pasa ta tin esei tambe òf? Último dos aña nos ta tin Global tambe aña pasá. E parti ofishal ku nos ta hasi grandi ku grupo pa por tin spreker, e parti ei a kai afó paso aña pasá mi mama a fayesé en ya lastimamente ora ei bo no por a hasi e parti. Pero e siman di empresariado aña pasá a bai dor ku tur e sponsorsnan en tur e invitadonan ku a partisipá. Dus pa esei tambe bo ta mira ku sin bo òf ku ku bo komo team e kos ei e ta e ta move. Ok. Awor Bas bo bo sa duna tur e teorianan, bo sa duna workshop, tayer i tur esei. Pero un persona ku ke lanta su negoshi ta bisa bo si, pero kon mi ta hasi finansiá pasobra ta hopi sèn, hopi plaka mi tin ku benka den e kos aki, anto ta esei mi no tin, ta p'esei mi ke mi ke Lanta e negoshi pa mi gana plaka, pero mi no tin. Kon mi ta hasi kuminsá? Kon mi ta kibra e sírkulo visioso di mi ke lanta, mi ke lanta e negoshi, pa mi lanta e negoshi mi mester di plaka, pa mi haña plaka mi tin ku lanta e negoshi. Awor kon mi ta sali for esei? Ok. Promé ku mi bai ayanan mi ta konta un parti chikitu atrobe. E parti chikitu ku nos ke konta ku ta aña pasá na luna di Di mei, dus rond di e temporada aki, nos a bira un Global Entrepreneurship Network. Dus Boneiru a bira esei, Kòrsou a bira esei. Kiko esei ta nifiká pa nos komo, pa nos dos su paisnan? E parti ei ta nifiká ku henter aña nos por tin programa. Kada bia ku Global Entrepreneurship Week kaba nos tabata haña preguntanan serka nos hendenan ku a sigui e programa di kon bosnan ta hasi algu mitar di e aña, di kon bosnan ta invitá hende, di kon bosnan organisá algu. Dus nos a kuminsá skucha pero Un hende ta puntra pregunta sin sa ta cuanto trabao bo tin cu bay hinca pa bo por haña e licencia pa bo por haci esey como brand. Dus nos a gana e licencia en p'esey awor nos por bay contesta e tipo di programanan mas specifico cu e comunidad tin. En un di nan berdad ta Kon mi ta hasi break e sirkulo? Kon mi ta haña capital? Kiko mi por hasi? Nou, break e sirkulo awendia ta fásil. E ta mas fásil ku ántes. Awor aki bo tin e internet ku bo por tin un online bedrijf. Bo por kuminsá un negoshi ku masha tiki sèn òf kasi no tin mester di sèn. Dus, bo tin diferente opshon pa kuminsá un negoshi. En p'esei nos a bini awe pa bisa bo ku nos a bini ku algu pa e hóbennan por kuminsá nan negoshi òf stimulá nan i duna nan ideanan ki por hasi pa kuminsá nan negoshi. Bo ta bira hopi kaminda nan ta bisa ku pa bo kuminsá un negoshi bo mester tin un business plan. Awor hopi hende no sa kiko ta un business plan. Anto tin hende ku sa pero nan sa kon pa hink'e den otro. Kiko bo por bisa di esei? Esei tambe ta algu ku Fundashon Negoshi Pikiña ta yuda kuné i kon esei ta bai? Ok, aktualmente nos a yega di yuda hóbennan kuné te ainda mi ta haña e preguntanan. Ora mi haña nan si mi mes no por yuda, tin bia mi ta verwijs nan dor na bo mes òf nan ta bai un otro kaminda òf nos ta duna nan un mentor òf un hende ku por yuda nan verder. Nos ta yuda asta ku esnan ku ke afstudeer den richting di Business and Entrepreneurship, nos ta yuda nan ki parti ei tambe. En awe nos tin algu mas di konta bosnan ku ta e Now Fest, ku ta duna bo un tiki mas tools pa bo por di bèrdat kuminsá bo negoshi. Ok. Antes ei ta, pero laga bisa ke meni pa yuda ku business, e business plan mes E FNP no ta ègt hasiel anto? No, nos no ta, no ta ègt un dje dienstnan ku nos ta ofresé. Si bo aserká nos ku e pregunta ei sí, nos ta zòrg. tòg pa bo haña e yudansa paso kada ondernemer ku kuminsá ta algu hopi importante pa nos komunidat. Kiko ta e áreanan interesante? Laga bisa si mi ta na Boneiru pasobra esei tambe bo ta tende ku Boneiru ta hopi chikitu, tin binti bintidos mil hende manera mi a komprondé ta biba aki na awor. Anto Cierto negoshinan cu bo por bin cu ne ideanan, ya hendenan tin tin nan caba. Nan a bin ke cu negoshi A, B, C, D bay caba. Anto ora mi bisa mi ke a lanta A, ya tin suficiente kinan caba. Awor un di e challengenan ta Kiko bo por lanta of den ki direccion mi tin cu bay sin ta mester menciona nomber di negoshi, pero sector si. Anto ri den ki sectornan e ori laga bisa si mi pasa tur e e workshopnan di FNP, den ki areanan asina esey ta bira mas facil awor mirando tambe manera bo a bisa cu e mundo virtual Ta un ròl mas grandi awor aki kompará ku laga bisa dos aña i mei pasá. Pasobra despues di ku e covid aki a kuminsá, tur hende a nan fòrsá di ta bai virtual si si nan ta ke òf ke. Ok. Mi tin akinan aktualmente un par di tópiko Siguramente cu nos ta bay behandel en prome cu mi bay un tin mas in depth den locual cu bo a bisa, mi ta bisa eigenlijk ki nos ta bezig cune pa aki un siman y mei. Aki un siman y mei nos lo ta bezig cu un evento cu yama Nowfest. En Nowfest ta un study and career event pa 4000 hobennan di Caribe. Den e Nowfest ta cay bou di Junior Achievement, dus un di e brandsnan di Fundacion Negoshi Pikiña. E edad pa e Nowfest lo tra entre diesseis aña pa bintisinku aña. Nowfest ta tuma lugar dos di jun, dus junio, for di un or di atardi te ku tres or i trinta. Junior Achievement ta un di e plataformenan di mas grandi ku nos ta yama un NGO, dus un Non-Governmental Organization, dus e ta e no ta wordu funda dor di gobierno. Bou di e Junior Achievement nos tin dies pais ku ta kai. Mi ta menshona e paisnan ku ta partisipa, Jamaica ta bai ta un di nan, Saint Kitts i Nevis, Kòrsou, Boneiru, Dominica, US Virgin Islands, Sint Lucia and Barbados, Cayman Islands, Bahamas, Turks and Caicos. Dus esei ta e dies paisnan ku lo partisipá. Awor bo ta puntra bo mes si ta físikamente e studiante tin ku bai. No, nos a kaba di bisa e ta masha fásil mes pa bo kuminsá un negoshi. Dus kon nos ta bai hasi ku e hobentut ei? Nos ta bai tin nan virtualmente. Ya, dus e Study and Career Event su tópiko ta Entrepreneurship en e lo ta virtual. Dus 4000 studiante virtual. No lubida, dos di yüni binti 22. Algun di e temas nos a brainstorm en E actividad aki mester a wordo di trek door di Jamaica, pero actualmente pasobra mi mes tin asina tanto know how den online plataforma pa organisa e eventonan of tipo di eventonan relata cu entrepreneurship, mi a wordo puntra pa bira e tweede persona ku ta yuda organisá. Dus nos a sinta brainstorm en nos a brainstorm algun temanan ku e lugarnan of e paisnan por a skohe. Algun di e temanan ku nos lo presentá, dus biniendo bèk na e pregunta ku bo a hasi, nos tin e skillnan ku bo mester, soft skills, ku bo mester komo un entrepreneur, ku ta bo mester pensa kreativo, bo mester por bai om ku time management en e netwerking. Promé bia mi a tende netwerking tabata dia nos ta tin un invitado. Hopi haltu ku ta e kabes di Global Entrepreneurship Week. E yama Jeff Hoffman. Ora el a bisa over di networking, ami di, ya, ta, mi konosé basta hende, ta ki tin ku netwerk, ta ki tin ku hasi. Pero awor aki aktualmente si mi mester un hende lokal, Mi tin nan den telefon, si mester un hende internacional mi tin nan den telefon tambe. Dus e ora ei mi netwerk a bira hopi mas grandi ku normal. Dus esei ta un di e karakteristikanan ku un ondernemer mester kuminsá kweek. Dus por ta ba mira hende bon por usa e awor aki pero por ta aki 20 siman bo mester duna un tayer over di kon pa bira automonteur. E ora ei bo tin hende den bo telefon kaba. Dus esei ta algu ku mi kasá sintá ta wak mi serio serio ta bisa mi semper na kas. Dus awor mi tambe a atkerí e skill ei. Otro topikeonan. Mi kier a djis kòrda Ku paso e stem di nochi konosí no ta den e programa awe. Mi kier a djis remind nan ku e oyentenan ku e programa ta Trae Noticia awe dja djaluna 23 di mei i bo sirbidor ta Edsel Pieternella. Nochi ta ku vakansi pero esnan ku ke bel hasi pregunta por bel riba e number konosí. Sigui dal bai. Sí, otro temanan ku nos lo a hasi, e tema ku m'a trouwens kaba menshoná, Dominica ta bai presentá e parti ei. Money management, Dominica tambe ta hasi esei. Business trends, nos tin Jamaica, Designing effective leaders, nos tin Barbados, Can you turn your hobby into your career? Ya bo ta tende kaba mi ta bezig ta papia hopi ingles, pero e tayernan lo ta na ingles. E parti di Boneiru por ta lo mi no sigui menshoná e sobrá otro paisnan, pero esun di Boneiru ku Kòrsou nan tayernan lo ta, unu, e blockchain i data i e futuro di trabou. Dus nos ta kere ku esei ta hopi interesante. E di dos kos ku nos lo tin komo tema e dia ei ta bo ta design e social media komo plataforme komo un entrepreneur. Ok, tin un website kaminda ku e oyente por bai i por haña informashon, anto por bisa si mi ta partisipá si òf nò, pasobra mi ta kere tin ku yena su nòmber pa e por partisipá. Ok, e website ta www.nowfest punt com. Kon ta skibi Nowfest? Nowfest ta N-A-U-F-E-S-T, Nowfest. N-A-U-F-E-S-T. Ja, dus now, en manera bo ta bai skibi festival, pero bo no a skibi val, tival, bo ta fest. Now fest. N-A-U-Fest. Ok, e website no ta completamente kla, pero bo tin cierto detayes riba dje caba, dus bo por cuminsa registra. Ok, nos a papia di e placa pa lanta bo negoshi, nos a papia di business plan tambe. Awor nos a wak en realidad cosnan cu ta pasando awor aki, mas actual. Awor aki tur prijs ta subiendo drasticamente, anto cosnan ta birando caro. Awor den un situacion asina ta ta sabi pa un hende bay pensa pa lanta su negoshi mirando tur e inseguridat ku tin awor aki? Sí. I vooral ku e prijsnan ta subiendo? Sí. Si bo por lant'é online ku e no ta kosta bo hopi sèn, bo chèns ta grandi ku esnan ku ta sufri di e inflashon ku abo tambe lo tin problema kuné, Por ta abo ta sobreviví i bai on to the next level. Dus awor aki ta bon observá, skohe un tema, pens'é di tur ángulo i start e lokual ku bo tin ku hasi. Hopi bia nos ta keda pegá ku idea. En e hende ta bisa bo, ai no yu, e kos no ta bini, ai no, e kos no ta bira nada. En e ora bo ta sinta skuch'é en bo ta bisa bo sa kiko leu mai ni kos ei. Dal e stap en ya, nee a pia kun je krijgen. Tin hende ta bisa ku kreatividat ta hopi importante pa bo pa bo pa bo ta un empresario. E kreatividat ei, e ta dje importante ei, anto kon bo ta mir'é? Ok. E kreatividat ta super interesante. Nos tin. Importante, Sí, importante, sí, sí, sí. sí, sí. En e ta interesante tambe. Nos lo tin despues di dos di yüni, ta un pre-opening di Nowfest. Nos lo tin dies di yüni te 22 di yüni. Bosnan lo mira esei riba e website. Nos lo tin diferente tayernan ku ta mustra kon importante bo kreatividat ta. Dus ayanan tambe bo por haña e informashon en e push pa bo por sigui bai ku e kreatividat ku bo tin. Pasobra ora un hende kai afó, ta bo kreatividat tin ku solushoné. No ta tur ora tin hende pa yuda bo. Ok, interesante. Sí, pasobra, ok. Ok, ah, tin, tambe bo bisa ku den área di transporte, teseinan, ah, tambe por ta tin posibilidat pasobra transporte tambe ta algu ku ta birando hopi i ya, hopi, ta un desafio, un challenge, pasobra barkunan tur esei dor ku e fuel ta subi, Nos ta bo ta mira anto ku e e gastu di e produktonan tambe ta subi paso e fuel, e transporte ta parti di e gastunan. Pero awor aki mi kier sa ku nos tin un un oyente na liña, nos ta dal nos ta dal bai p'e. Oyente bo ta ei? Un bon tardi na bo i tambe na e señora. Mi tabata ke pa e señora por kontestá mi e preguntanan aki. Pa bo lanta un negoshi aki na Boneiru ku bo tin mester di un permit pa bo hasiele? Of ta kon bo ta lant'é? Pasobra mi ta tende e señora papia, anto pa lanta un negoshi bo mester tin por lo menos un 200.000 dòler pa bo por kuminsá lanta un negoshi. Anto mi ke puntra, pasobra tin masha hopi negoshi a wòrdu lantá manera paddestoel. Mi ke sa ku e hendenan ki tin ku nan ku nan tabata tin vergunning to pa nan a lanta e negoshinan aki. Pasobra si ku bo mira negoshinan ku a wòrdu lantá aki na Boneiru ta latino so a lanta nan. Wak bon, pasa check nan bon. Antobra tambe ta nan mes ta bin ku nan hendenan bin traha tambe. Tin di nan ku ta bin traha komo pion aki na Boneiru, pero despues bira lanta un negoshi. Anto e yu di tera no sa di nada mes. Al kontrario, e ta wòrdu, ei si e ta wòrdu kitá for di riba mapa. Anto un kos tambe ku mi kier a bisa señora, ku Pa bo lanta un negoshi un ta zomaar, e kos ei ta bai zomaar. Señora ta papia ku un hende ku tabata traha ku a lanta un negoshi. Si ku bo no tin e sèn bo no por lant'é. Bo mester tin sèn kapital pa bo lant'ele. Pa i tambe esaki tambe tin ku un ku tin e sèn e si ta krese bai anto abo ku ta chikitu no por hasi nada kontra di dje. Mi ke tene un kontesta di e señora pasobra e pueblo ta skucha señora. Ok, masha danki yamada. Ok. Bon pregunta. Tin cierto cosnan cu lo mi ripiti. Corda bon e hende cu ta bini Boneiru, ya, dus esnan por ta di Europa of di Latijns America, entrepreneurship ta un vak, no lubida, e ta un curiculo di scol. Dus si bo ta bisa ku e boneriano no ta kuminsá ku su negoshi, e no a haña e les of e curriculo na scol. Dus esey nos como fundacion ta bezig ta haci actualmente. Dus esei ta unu. Dus bo no por verlang di un kòki ku e ta hasi tur kos di sinku strea, pero nunka e no a bai skol, e no sa ki kiko mene plato mester ta ku un sabor ku ku e ta bon mira etcetera, ku e no a siña e kos ei, dus e no por hasié. Pero mi ta kere e e yamada ta bisa tambe ku ta bèrdat si ku tin sierto drèmpel Tin sierto drempel ku ta stroba e hende lokal pa lanta su negoshi. Eseinan ta definitivamente. Sigur. Anto eseinan laga bisa ku e edukashon ta bon pa bo tine, pero mester buska manera pa kibra e bareranan ei. Anto e barera di plaka, esei bo por, ke men di e yamada bisa, e oyente a bisa ku ta doshe mil, pero esei depende kiko bo ke kuminsá. Ke men si ta un negoshi grandi bo ke kuminsá kuné mesora, anto en bèrdat bo mester di plakanan astronómiko asina, anto eri bo no por kumins'é si bo ta un hòmber chikitu. Pero loke si ta bèrdat ta ku tin hopi drèmpel ku mester wòrdu kitá pa hasi, pa fasilitá e. E persona ku ke lansa su negoshi, e persona ku nos a menshoná ku ku Amelia a menshoná anteriormente ku ta Jeff Hoffman, ku ta un persona ku a lanta diferente negoshi, entre otro Booking dot com ku ke a mes otro? Agoda. E lanta basta. I di e negoshinan ke la lanta e hopinan tur a bai bon, pero loke ta bisa tambe ora ta ku eigenlijk loke mester hasi ta ku mester bini un programa di un di e komunidat kompleto pa fasilitá laga nos bisa den e kaso aki e yu di tera ku e por yega su su metanan. Pasobra nos tin e kreatividat, nos ta traha duru ke men no laga yu hende bisa si ku no ta bèrdat ku nos ta floho ku esaki si ta gewoon onzin. E boneriano por traha mesun kos òf mihó ku tur otro tur otro persona òf di tur kaminda ke men esei no ta no ta un punto. Nos por hasié, no laga yu hende bisa bisa ku no. E bareranan ku tin ku wòrdu kitá, esei mester wòrdu hasí sí pa nos por sigui padilanti. Anto e plaka, no pensa grandi mesora, kuminsá chikitu pasobra ora bo kuminsá bo ta hasi fout. I si bo kuminsá grandi e foutnan ta mas grandi, pero si bo kuminsá chikitu, anto ora bo ta krese bai ariba. Tuf. Sí? Tin un yamada mas. Aló, bon tardi. Bon tardi, yamada, bo t'ei? Sí, bon tardi, señor. E señor ta papia di asunto di entrepreneurship. Esei mi ta komprendé ku ta un programa e ta. E no tin nada, esei ta un programa. Programa ta nifiká ku bo ta papia riba e tema. Anto esunnan ku ta interesá ta nan tin ku bai buska e informashonnan ku di pèrmit pone pa nan sa kon e kon ta hinká den otro pa nan por lanta un negoshi. So ya tin e ta komprendé kosnan nèt lan patrá. Pero e tópiko ta un programa ta di entrepreneurship. Pero e kos ta ku di latino ku estranhero ku ta di Boneiru ku bonerianonan asuntu di lantamentu di negoshi. Sigur ami ta kere anto ku mi ta opservá ku e boneriano tin poko interes pa buska informashon i pa lanta negoshi. Ta pa e motibu ai bo ta mira tur esunnan ku ta bin fecha afó, ya, Ahí pone den sistema asina ki pa tur hende comprende bon. Nan ta bin sin nada, nan ta yega Boneiru, nan ta logra algo den Boneiru. Esei ta e realidad cu esunnan cu ta bin for djafó bin biba den Boneiru, so ora nan ta busca un sistema pa lanta un negoshi. Anto esei ta pa falta di e interes cu e boneriano no tin. Ta buska informashonnan pa e por tambe por lanta negoshi. Anto, ya, si ke motivá nan tambe pa lanta negoshi, pasobra antes ta Boneiru, tin tur negoshi na Boneiru, no ta tin kuenta di estranhero tampoko. Korekto, si. Ta den último tempunan ku estranhero a drenta anto esunnan ku tabatin negoshi a e yuda no a sigui ku e negoshinan, nan a bai bira Boneiru skol, otro bira doktorandes, otro bira sientífiko. Ya, nan bai traha pa hende anto. Anto ta pensa e boneriano generashon djawor aki bo no ta mira e entusiasma den e sistema pa atendé ku negoshi pa nan. Tur ke traha pa hende, nan no ke traha pa nan mes. Esei ta e mentalidat di bonerianonan tambe tin bia. Nan ke dependé di hende pero nan ke bira independiente. Ta esei un kos mi ta komprendé di nan ku e sistema ku nan tin ménos interes pa. tuma e risikonan pa lanta un negoshi. Anto e curriculo ku nan ta duna na skol ku e señor ta papia over dje ku ta na skol e yama handelkennis na hulandes òf tin otro sistema nan ta yama e bedrijfkunde. Pasa un felis tardi. Masha danki yamada, oyente. Bo kere Ok. reakshoná? Sí, mi ta ke reakshoná. Aktualmente mi ta kere un dje kosnan hopi prinsipal ku hende ta mira over het hoofd. Hopi pais grandi ora bo ke lanta bo negoshi ta un kaminda bo ta bai, bo ta schrijf in e negoshi, bo ta haña e e e e Ke men e één loket. Sí, e één loket. En aki na Boneiru, nou, no laga mi bisa bo ta kuantu loket bo tin ku pasa. Dus, en e ora ei mi a druk mi uit op z'n zachts, nèchi. Dus e ora ei bo mester bai belastingdienst, bo tin ku bai banko, bo tin ku bai KVK. No, un loket bo mester tin, e hende ta habri su negoshi, kla. Sí, mi ami tambe sa di di Rotterdam kaminda mi a biba. Por ehèmpel, ora bo bai na Kaf Kamer van Koophandel, einan nan mes ku bo a skrijf in, ba mesora baña tur kos di belasting einan kaba, ke men di nan ta naba un pakèt, anto den e pakèt, den e pakèt bo tin tur kos, tur kos bo tin. Pero tin ku bisa tambe ku depende ki tipo di negoshi. Paso tin negoshi bèrdat ku tin mester di pèrmit, hopi pèrmit, paso depende kiko bo ta bai move. Si bo ta bai move un kos peligroso, un kos òf un kos ku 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 hopi risiko, tipiko sa negoshinan asina tin ta eksigí mas mas vergunning ku otro tiponan mas fásil. Pero e ora ta e choice ta kiko bo ke hasi. Un otro punto ku mi kier a reakshoná riba e último yamada tambe ta ku e e e opservashon di e e oyente ta hopi bon. Loke mi pone serka si ta ku den tur pais ta e emigrante ku drenta e pais E ta drai bon ku su negoshinan. Pasobra un emigrante, ke men di ku ora bo bo ta bo ta bay emigrá, ta nifiká bo ta laga tur kos atras. Anto bo ta bai ku un meta den e pais nobo i den e pais nobo bo ta lanta lanta bo negoshi. Ke pues si bo wak kasi tur kaminda na mundu ku e emigrante ke mesun ku sali for un pais bai nana ta un hende ku ta bini determiná pa e hasi i deshasí pa e por ta eksitoso den negoshi. Anto esei ta mira e ora ku bo ta mira hopi ta tambe ku hendenan no ta gusta e emigrante paso e emigrante ta bini ku su plan kla traha p'e hasié ke men di e pa e ta do or die. Anto e ora ora nos mira nan aki nan anto bo ta pensa snei pero e ta algo ku ta sosode den diferente pais. Nos tin un yamada mas. Sí, bon tarde ta meneer Santana, un bon seman. Feliz siman pa bo señor Santana. Lo siguiente, mi ta bisa e programa ta hopi interesante, pero mi ta kere ke boso tin ke bisa e palabra manera tin ke a wòrdu bisá. Ora ku un inmigrante ta yega un pais, ta yega pa fortalesé e pais, pa yuda nos hentenan. Nos komo inmigrante mester de hente lokal, pero e hente lokal mester de nos. I mi ta kere ke ora ke nos ta hasi el ekipo einan, el ekipo ei ta bai funshoná di un manera kontamisá hopi bon pa e komunidat. Esai mi queria bisa y un bon semana. Ok, danki. Ok. Sí, Ja, no- esei nos, nos, esei nos a kaba di bisa tambe, ku e emigrante, mi ta bisa di tur, pero e emigrante ku ta, bo ta mira lanta su negoshi, ku ta bringa pa e bai dilanti, a bini ku un plan pa hasié. Anto el a entregá su bida ku e ta tin na su pais, invertí i bini akinan. Pues e no ta hasi algu asini si e no sa sigur kiko e ta bin hasi. Abo kere reakshoná? Sí. Mi ta kòrda na Hulanda ku nos tabata bezig ta research algu en diripiente nos a haña sa ku na Hulanda ta tin hopi hende antiano ku un eenmanszaak. Dus semper ora un hende Biaha bai un otro pais, e ta stel su mes ten diensten op di e pais. Dus e ta sirbi. Ok, yamada. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi meneer, bon tardi. Bo ta papiando ku Eddie Christian, no? Loke ku mi ke trese dilanti ta ta algu ku semper mi a trese dilanti den hopi kos. Mi a papia kos ku hopi hende. Ku e boneriano nunka no ta business minded. E boneriano ta un tipo di un survivor. E real boneriano, mi ta papiando di boneriano djawor aki, lokual wos tin tur rason loke wos ta trese dilanti, e ta basa riba estudio i buska oportunidat. Loke ku tur hendenan ta bai dilanti trese tambe. I señor Santana a trese un kos masha masha great awor ei, ku kaminda ku e ta bisa, pasobra si bo mira pais, laga nos kue, laga mi kue pais mas grandi na mundu, ku ta Merka. Merka ta imigrante a hasi Merka grandi, ta imigrantenan europeo mas tantu a hasi Merka grandi. Bo ta papia di hendenan manera TJ Benning, bo ta papia di Carnegie, bo ta papia di Rockefeller, bo ta papia di di Tesla, bo ta papia di tur e hendenan aki. Anto ta hopi biaha ta hendenan ta kreativo. E hopi di hendenan aki no a bai skol, pero e hendenan aki tabata kreativo i nan tabata tin un fe grandi den nan Kreador. Anto nan a usa e fe grandi ei basá riba e partinan ei i nan a krea kosnan nobo ku ta a pone ku Merka ta e pais ke ta awe. Pero loke ta pasa, pa mi bin bek aki na Boneiru pa no bai muchu den detaye, mi ta bisa aki na Boneiru ta tambe Ku e yu di tera ku tin e konosementu, ku tin e balor i e gana awor ki ta pasa den tur e kosnan aki, pero hopi biaha foral instansianan, instansianan laga bisa finansiero, no ta manera, no ta belief den nan propio hendenan. I si bo wak tambe basá riba e parti polítiko tambe, einan tambe tin favoresementu i yen di kosnan asin. Danki, mi ta keda dèbi. Sí, danki oyente. Mi ta mi ta na bo tur rason. Anto esei bèrdat. Si bo mira e e ku na Merka sigur ku ta un pais di imigrant di imigrante ku a probechá di e kreatividat di hendenan ku a bai biba einan. Dus nos ta na bo tur rason. I mi ta kere esei tambe. Un un otro un punto ku sí mi ta mira ta ku nos mester papia positivo sí. Pasobra tin hende, laga nos bisa, mi ta komprondé e e yamadanan, pero tin hende ku ke ku ke lanta nan negoshi por ta ku ta boneriano, ku por ta ta wòrdu deskurashá ora nan tende ku sí nos no por, nos no por esaki. Tin hopi kos ku ta wòrdu ku no ku mester wòrdu papiá ku no ta wòrdu papiá tin tur pueblo tambe ta hasi sierto kosnan ku bo ta bisa ku nos tin ku bisa i ku ora bo bis'é e ora bo ta kibra sierto hende kier sierto smak ku nan tin dus mi ta kere nos tin ku papi'é nos tin ku deal kuné pero nos tin ku kurashá nos hendenan si pa nos wak ku nos no ta kibra nan smak nos tin un yamada. Sí, ta meneer Santana de nobo. Di pensando mi ta bin un punto chikí. Bo sa e meneer Eddy tin razón en su en lo que él a trece delante. Mi ta hopi contento también que la idea de dje que ta pensa ta cuadra con la que Santana ta cuadra, ta bisa. Pero lo que mi tin que bisa en esaki ta lo que boso ta treciendo delante y otro persona trece delante, que tin biahe e persona local no tin digamos la ayuda necesario y p'esai ora mi di pensami que taba menciona esaki ora que mi tabata un politico mi no ta politico mas nos a bin con la idea del banco de desarrollo pa nos comunidad kico ta significa esai que ora que nan que tin una iniciativa de un persona profesional o cualquier joven o cualquier otra persona, ora ahí el Banco de Desarrollo puede ayudar a persona ahí con su idea nan, ayudarle que pueda adelante y ora ahí nan e comunidad estaba adelante, porque ora que una persona está bien con un negocio, estaba a estimular que está producir trabajo, está pagar impuestos. Entonces, ahora ahí nan, el impuesto ahí nan puede ayudar a otra gente que sí no puede hacer el negocio y está ya, digamos, una necesidad de comunidad o gobierno ayudarle con el impuesto que persona ahí está generando. Y lo que el menel Pitanela acaba de avisar ahí nan también, el menel Eddie avisé, Wakun tu inmigrante que está llegando a América a fortalecer en nación aquí nan, que tengan ahí, te ainda ningún otro país no puede igualar en lo que tiene que ver en tecnología, aunque no está avisado que otro país está hopi fuerte, pero América, ningún país te ahí no está igualele. Esa es mi quería Correcto, correcto, correcto al bingo. Así no está. Danki, señor Santana. Sí, manera señor Santana bisa ku um, Merka ta un bon un ehèmpel bèrdat i uh, pero kòrda mira si ku nan ta papia positivo di otro. Bo no ta mira na radio òf òf na televishon nada negativo paso tin hende flotu kaminda pero bo no ta propagá esei. Anto Pero nos mester wak pa nos keda un tiki leu for esei papia pep talk. Bisa kosnan positivo pa duna e personanan ku ke hasi algu un oportunidat. I tambe kòrda si ku ta un gat in de markt nan ta bisa ta si e persona ei no ta hasié anto ta ken lo hasié. Dus si bo si bo ta mira un un buraku bula den i hasi bo mes negoshi. No kere ku bo no por. Mi a sinta skucha basta di e yamadanan. Mi a komprondé e parti ku nan ta bisa, pero tòg mi ta bisa un ondernemer no ta tur bia e kuminsá, tur kos ta bai manera koek en ei, e ta bai manera bo ta deseá. Tin bia bo ta frakasá tambe en bo ta siña for di e frakaso. Así, e tabata fácil tur hende la hasié. Sí, mi a yega di konta di mi famia, mi mayornan, ku a kuminsá ku e negoshi, despues nan no a sigur'é bon, e negoshi a kaba bira nada. Pero awe na station mi mayornan tin gas station, nan tin tur kos ku eigenlijk ku lo bisa e e nan a kuminsá pero e no a bai bon, pero tòg nan a sigui, sigui, sigui paso e stapnan ku bo dal positivo ku no a bai bon, bo ta zòrg pa bo siña paso e ya pa bo ta ferfelu, e no ta dushi, dus e siñansa tambe ta bai asina, un mucha ta lanta kana fo'i baby seru ya e tin dos aña ta kana bon, no e ta dal stap, e ta kai, e ta yora, pero e ta yora bisa si mi ta kere ei abou mi ta mi ta abri negoshi mas, no e ta lanta en e ta sigui dal e stap. Sigui pa adelante. Sí, esei ta importante. Pasobra si bo entregá, anto no tin nada mas. Sí, sí. Bo a pèrdè bo soñonan en e ora ei otro hende bo ta sinta wak nan ku bo soñonan ku bo mes ta tin. Loke ta importante tambe ta un road model, no? Sí. Pa bo wak un persona ku si a yega, anto mi ta kere nos tin wak esei. Kisas esei ta un idea pa bosnan komo Sí, un FNP, mentor of pa algu. wak e Sí. Bonerianonan, por ehèmpel, ku a logra i usa nan komo road model pa e pa pa nos por motivá i misa ku nos por. Pues nos ta kere esei ta un bon manera pa nos sera we ku nos ta bai buska un par di road model boneriano pa trèk e FNP program ku ta e bes e siman di entrepresario ku lo bini fin di aña aki. Ok. Bo tin algo mas di bisa pa nos sera? Pasobra nos ta serando. Sí, kòrda dos di yüni, un or te tres or i trinta nos lo ta online. Mas den siman nos lo manda e link rònt. Nos lo zòrg pa e ta riba social media, pero si bo ta entre dieseis Pa 25, ayanan bo mester ta. Nos ta warda bo. Ok, danki. Tur kos bon. Mañan nos lo tin e programa di Ondernemers, Ondernemingsraad y Medezeggenschapsraad. Esei ta hopi interesante mañan. Keda pendiente. Danki, bo servidor Edsel Pieternella. Awe nos ta tin como guest Amelia Pieternella. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.